ding makatuki at ding karelang pamilya. Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Reynalda Giao, Richard and Jane Giao and family, Alain and Minnie Lakindanum and family, Constantine and Bless Apinwar and family, JR and Kate Dabu and family, Jel and Migo Lakindanum and family, Jelo and Benis Lakindanum, Yoli Tayag and family, Conrado and Eufrasinia Mariano, Elisa Mariano, Lisa Lynn and Gelson Pasano, Maria Manuela and Vic Sarsagat, Maria Carmela and Carmelita Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Tony Mendoza, Anika May and John Alfred Aliana Marie, April John Marini Alfredo Kayanan Junior, TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Asmin Minabes, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Jose and Asuncion Angeles, Dexter and Jinky Carlos, Jose and Angela Hoya, Jose and Presi Bañez, Ryan and Mark Inco, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Eroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Aris and Marlin, Veronica De Leon, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Ansley and Lea Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Joy and Chi Carreon, Manlutak Medina and Polintan family, John Matthew Rivera, Queenie and Jaisel Gasa, Liam Laksa Gasa, Emerito and Zenaida David, Zane and Kevin Manabat, Emerson and Ken May David, Erica Jamer Divisor, Sion Marco Manabat, Erica Jamer David, birthday Joanna Marie David, Nala Manlutak, Kayadwanan, Tess and Calma family, Teddy, Edelrina Eduardo Calma Junior, Edelmira Kayanan, Arcel and Sangrila Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon Mylene Bitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph and Mary Hazel AJ Valentino, Joseph Emilu and Ethan Digiacomo, Mike Melody Gabriel Micaela Yang, Dewey Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine Ronilo Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Joshua Angeles, Chi J Carreon, Niña Gonzalez, Alicia Kayanan, Jess and Mel Soriano, Edgar and Glenda Navarro, Lay Nicole Kyle Ocampo, Rodel and Jinky Mañalac, Jay and Daisy Soriano, Mike and Diane Marin, AC and Jonah Soriano, Johnny Juanita Mañalac, Drake Taylor Domingo, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jason Reyes, Jeffrey and Jonan Reyes, Shaira Guevara, Franz Ali Bonos. Kapaldanan, Ines Gosum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Jenaline Bundalian, Consuelo Mendoza, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Junior, Stephen and Martin Manlutak, Rosario Gilas, Nedy Macalino, Virgilio David, Ellery Claire Malit, Rosita Malit, Josie Inco, John Romel Manlutak, Kaladwa Edilberto Gosioco, Caleb Lorenzo, Nicolas Iluminada Corazon, Presi Gliceria, Andrea Francisco Marvin, Jose Boy Between, Jose Salvadora, Juan Recebera, Roberto Wang, Lorenza, Kenching Mariano, Maria Luz, Lucila Aurora, Castor Maribel, Elpidio Agapita, Maria Luisa Ricardo, Senior Fortunato Tomas, Eustaquio Felicitas Roque, Leonardo Manlutak, Benedicto Arsenio, Epifanio Maria Inco, Albert Torres, Arsenio Maria Cruz, Dolores Castro, Elbert Manalastas, Bernardita Roque, Braulio Junior, Paulina Ocampo, Christian John, Feliciano, Jerome Manlutak, Maria Julian Gomez, Simeon, Lauriana Pelino Salome, Jose Tonggol Senior, Isabel Gonzalez, Gloria Lopez, Irene Magcalas, Simeon, Maria Godofredo, Etulio, Lucina, Eduardo Calmas Senior, Albina Benamin, Consolacion, Reynaldo Santiago, Rosalyn Melvin, Gregoria Eli Honorio, Marcela George, Rodolfo Ramier Jose, Maxima Jose, Fortunata Lopez, Jose Maria Gasa, Jesus Gloria Gasa, Terence Cameron Davis, Valentino Jaime Gasa, Marisa David, Cristina Gasa, Vivencia Ramos, Patricia David, Isidro Maria, Erico Mariano, Jose Tantenco, Amparo, Felicidad, Melanio Paulino, Patricia Among Jose Giao, Doctor Bienvenido Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalla, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Junior, Quintin Senior, Valenciana, Roberto, Mirihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Jesus Tayag, Pablo Giao, Udita Uy, Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Senior, Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Frank, Repsam, Ernesto, Alfonso, Medardo de Leon, Romel, Camiling, Enrique, Rosalina, Elena, Pedrito, Rosalinda, Serapin, Ibarra, Victoria, Marcelo, Gilas, Ernie Macalino, Ustin Ibarra, Jimmy Sanchez, Nicolas, Rapi, Feliciano Junior and Senior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Rodolfo, Ramon, Felicidad Santos, Juana, Reynaldo Layog, Leonardo Lagman, Joselito Castro, Simeon, Maria, Jennifer, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Jomer, Carlos, Godofredo, Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calmas Senior, Jesus Soriano, Jonep Rodriguez, Paul Mañalac, Caleb Lorenzo, Nicolas Iluminada Corazon, Presi Gliceria, Andrea Francisco Marvin, Eleuterio, Elpleda, Paulina, Felipe, Philip Vincent, Paul Christian, Francisca Maria Manlutak, Ronnie Kayanan, Bernardo Manlutak, Felix, Virginia, Ricardo, Eduardo, Bernardo, Roberto, Agustin, Diosdado, Melanio, Elena, Aurea, Corazon, Lucila, Nestor, Ernesto, Maricel Gasa, Beatriz, Jose, at ding mal dang kaladua king purgatorio, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Talakad tamu pu. Pakatipun tamu king lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Dios ning kapanayan a mangatmu kekatamu karing sablang tula ampon kapayapan king kasalpantayanan, king kapamilatan ning upaya ning Banal a Espiritu, mantabe sanang parati kekayu ngan. Kaluguran kung kapatad, ing maulang fiesta na ning kaligtasan tamu, milalapit na. At uli nita, pagumpisan tala ring aldo pamagsadya at pamagbayu, ban pagmasusyan la ring sakramentu na ning Paskua ning pamaila sa kamatayan at pangasubli nang mebie Kristo. Kambe ning tula, abe-abe tamu king dalan ning kaligtasan, karing misteryo ning lugud nang Kristo a magkalang bie. Ngening manabilin tamu king lingap ning maulang Indu ning Dios, i Mariang kabanal-banalan, at karing sablang anghel at banal, ipaligapu tamu ing pakalulu na ning Dios, ban miabe-abe tamung miras king tula na ning Paskua na ning pangasubling mebie. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, king kapamintuan keka, ing bugtung mung Anak tinggap na ing kamatayan king krus para king kaligtasan ning meto ketawan. Ikaming kikilala king misteryo ning krus keti king yatu, tanggapan mi ne man sana ing kalam na ning kaligtasan king banua. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing litanya da ring banal at ing prosesyun panlub. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Banal a Maria, Indu ning Dios. San Miguel. Banal a anghel ning Dios. San Juan ing talapamilya. San Jose. San Pedro at San Pablo. Santiago Mayor. San Juan. Santa Maria Magdalena. Santa Ines. Santa Ursula. Ginu, malunus ka. Ing sablang marok. Ing ring sablang kasalanan. Ing alang anggang kamatayan. Alang-alang king pamikatawan mung tau. Alang-alang king kamatayan mu at pamanalakad ibat karing mete. Ikabus me ing balayan mu. Alang-alang king kalam mung Banal a Espiritu. Ikabus me ing balayan mu. Malunus ka kekaming makasalanan. Pakiramdaman mu kami. Jesus, Anak ning Dios a mabie. Ginu, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Ginung Jesus, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Manalangin tamu. O Dios a lubus mayupaya, ipagkalub mu sana kekami king iting pamagsane mi banua-banua king panaun na ning Kuaresma. Pasulungan na ing pamanalastas mi karing misteryo ning Ginu ming Jesucristo, at apakiabutan mi ing bubunga ra king matampa ming pamakiyutus karing kapara ming tau. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Deuteronomio. Migsalita i Moises karing tau, ing pari, tanggapan ne keka kanita ing kaing at ibilin ne king arapan ning altar ning Ginung kekang Dios. Kaybat, king arapan ning Ginung kekang Dios, sukat mung ipasyag ing anti keni. Ing pipunpunan ku, metung yang Arameong migpalipat-lipat karing miyaliwang lugal. Linuslus ya karin Ehipto, kambe da ring mapilan mung katubale na, mekipamalen ya karin. Dapot, karin meragul ya ing keyang pamilya, meging metung yang bansang maula, mayupaya at binang dinakal. Ding Ehipsios meging sangil la kekami, e ra kami pepatugutan liligaligan, at inaliptan da keng sari bengisan. Dapot minaus kami king Ginu, ing Dios da ring kekaming pipumpunan. Ing Ginu pekiramdaman ne ing kekaming kadalungan, at ikit na ing makalunus ming kabilian. Ing pamagkasakit mi king obra, at ing pangalupig a daralanan mi, at ing Ginu linual na kami Ehipto, kambe ning mayupaya nang gamat, at makayatyat nang takde, kambe ning makatakut nang sikanan, at kambe da ring waga at makapagmulalang bage. Dela na kami keti at binye na kekami iting lugal, metung a lugal a nung mamagus ing gatas at pulut panilan. Inya ngeni, darala ku la keti ring mumuna nang bunga ning tenam ku king gabun a binye mu kaku, o Ginu. Ibili mu kanita king arapan ning Ginung kekang Dios, at duku kang malalam king arapan ning Ginung kekang Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dalit a pakibat. Potang maliligalig ku, abayan mu ku, Ginu. Ikanta taya pu. Potang maliligalig ku, abayan mu ku, Ginu. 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 Ikang makalukluk king trono kilub ning pagkayarinan ning Elyon, at makasawat king lilu ning Saday, malyari mung asabi king Ginu, ika ing kakung santungan, ing kakung kuta, ing Dios a kakung panaligan. Potang maliligalig ku, abayan mu ku, Ginu. Potang maliligalig ku, abayan mu ku, Ginu. Alang kasiran a malyaring miras keka, alang salut a malyaring lumapit king kekang pakasautan. Uling karing keyang anghel ipabante na ka, bara kang ingatan, nukarin ka man munta. Potang maliligalig ku, abayan mu ku, Ginu. Potang maliligalig ku, abayan mu ku, Ginu. Sapnuan da ka karing takde ra, ban ding bitis mu karing batu e la dugpa. Pati leon at basiliko aralpak mu la. Pati leoncillos at dragones aramusak mu la. Potang maliligalig ku, abayan mu ku, Ginu. Potang maliligalig ku, abayan mu ku, Ginu. Ligtas ku la ring sablang manatiling tapat king lugud ku. Ipaglualu ke ing ninuman kikilala king kakung lagyu. Pakibatan kayu karing sablang daralung kaku. Ati ku king siping da king oras ning kaligaligan. Iligtas ku la at parangalan. Potang maliligalik ku, babayan mu ku, Ginu. Potang maliligalik ku, abayan mu ku, Ginu. Potang maliligalik ku, abayan mu ku, Ginu. Potang maliligalik ku, abayan mu ku, Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karin Roma. Iti ya ing sasabian ning kasulatan, ing amanu ning Dios malapit kekayu, atyu karing labi yu at atyu king pusu yu. Ngana wari, ing amanu ning kasalpantayanan a panaral mi, king ika miligtas ka. Nung papasyag mu karing kekang labi king i Jesus Ginu ya, at nung paniwalan mu king kabilugan mung pusu king ing Dios pepasublian neng mebie. Uling king pamanyalpantaya mu king kabilugan mung pusu, karin ka mipabanalan. King kasalpantayanan a papasyag da ring labi mu, karin ka miligtas. Neng sasabian ning kasulatan, detang manalig kaya e la bitasang mabigu. E na la piyayaliwa ring Judio ampon ring e Judio. Ing Ginu ya ing Ginu da ring sabla, at labis-labis na lang panwanan ding sablang mamaus at pasaup kaya. Uling sasabian ning kasulatan, ninumang mamaus king lagyu ning Ginu, miligtas ya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ligaya at kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya at kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. E mu bukud king tinape yang mabibie ing tau, nune king balang amanung manibatan king asbuk ning Dios. Ligaya at kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya at kapurian keka. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus migbalik ya ibat king Ilug Jordan, kitmuan ya king Banal a Espiritu. Tinayid ne ning Espiritu king disyertu, karin tiksuan ne ning Diablo kilub na ning 40 aldo. Ala yang pengan nanuman king kekaban da ring aldo reta, inya bina yang danupan inyang milabas la reta. Ing Diablo ngana kaya, "Nung ika pin ing Anak na ning Dios, iyutus mu king batung ini ing maging tinape ya." Mekibat ya i Jesus, Sasabian na ning kasulatan, ing tau mabibie ya e mu bukud king tinape. Kaybat ing diablo dela ne king lalung matas a lugal, at pepakit no king metung a saglit ding sablang kayarian keti king yatu. Ibie ku ngan keka iting kayupayan at iting sablang pibandian, ngana ning diablo. Kanaku mipanibala iti ngan, at ibie ku kenu ku pa man burian ibie. Maging keka ngan iting sabla, uli nita, nung siklaud ka king arapan ku. Mekibat ya i Jesus, ing kasulatan sasabian na, samban me ing Ginung kekang Dios, at kaya ka mu bukud sumuyu. Kanita ing diablo dela ne Jerusalem, at tiklu ne king pekataluktuk na ning templo, at ngana kaya, nung ika pin ing Anak na ning Dios, magpabaldug ka manibat keti, uling ing kasulatan sasabian na, ing Dios iyutus na karing keyang angheling iingatan da ka. At sasabian na pa ning kasulatan, sapmuan da ka karing karelang gamat, ban keta e ka dugpa bitis karing batu. Dapot i Jesus nganang minatba keya, ing kasulatan sasabian na, e me panyubukan ing Ginung kekang Dios. Inyang apigisan neng tiksuan ning diablo king miyayaliwang paralan i Jesus, likwan ne ban manayang aliwa pang pamikatagun. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta na kayu pu? Mayap pu. Kaniting aldo, ing mumuna nang Domingo ning panaun na ning Kuaresma. At king Ebanghelyo dimdam tamu nung makananung ing diablo tiksuan ne ing Ginu tamung Jesucristo karing miyaliwang paralan, karin king ilang, king disyerto. Keni ikit tamu naman nung makananung ing Ginu, kapamilatan na ning kayang kalayan mamili, pinili na ing kayapan at mesambut ya ing diablo. Pero bayu taya tumbukan ing pupuntu na ning Ebanghelyo ngeni, buri ke pamung ipakilala kekayu ing metung karing maralas pakikaluguran tamu, ing metung karing maralas pakiabayan tamu. Buri keng ipakilala ing maralas akakasaganan o akakasalubung tamu. Pero neng kai, e tamu balu na ya na pala ita. Ninu ini? Ing diablo. Menakit na ko pung diablos. E ko pu lalawe king kasiping yu, balu ku na ing isipan yu. Atin na pung menakit kekayu? Ala pa? Sana all. Ing diablo o ing Satanas, mas kilala taya antimong the accuser. Satan is known to be the accuser. He is also known to be the father of lies. Satan is also known to be the great deceiver. Ing mapanyangkan, ing ibpa na ning kalaraman, at ing pekamatinding diling mapaglinlang. The accuser, the father of lies, and the great deceiver. Oyan ing lagyu na ning diablo. At oyan ing maralas a lagyu from the very name itself. Masakit yang kilalanan, masakit yang akit, at masakit yang katagpuan. Dinan da ko pung alimbawa. Salikut me pa ini, 300,000. Ala namang makibalu, ikatamung adua. E na ka marine. Ikatamu palang adwa ing mikibalut, e ne pa dagdagan. 125 million. Lage mu nya karin, Mary Grace Piatos, Fernando Tempura, ampo pang Carlos Miguel Oishi. Mikit tamu SM. Meko ya ing mister ku. E mu na pabalu king misis mu ban e tamu marakap. O ita. Pakasakit-sakit mu pa ing bie mu. Pati nga pu atsu ka king lalam na ning mapaling aldo. Kaybat limang dalan ka sweldu. O ini, dinan da kang metung kilu, durugan mu. At kaybat irepak mu. Kapatak na ning sisilim, pisali mu. Ban kanita, atin lang agamit ding tambay karing kantu. Pusher, user. Among, lage mu nya kening saken mu. E kami gaganaka, e da na ka man bawal, pari ka. Mapapala istung pelakuan da ka. E mu ku kilala, anak na kung mayor. O ngeni mu, me-late ku, tatang ku ne man ing atsu king munisipyu. O, sabi nang kayi, atin ka kanung utang, atlu la kanu ring babai mu, tutu ita? Ika kanu ing pekamagaling karing anak nang Apung Ising. Pwede mu na mung patutuanan, talnan mu ne mu balugbog. Maralas, king pamakitagun na ning bie, akakasaganan taya ing diablu karing simpling paralan, pero e taya balung pakirakpan. E taya balung sabatan. E taya balu nung makananu tayang iwasan. Uling maralas, potang mekua ta na, siguradung manabu tamu king patibung na ning pamikasala na. Ing mapanyangkan, ing ibpa ning kalaraman, at ing pekamatinding mapaglinlang, maralas papalto na ing aske na ketang pekamasanting, ketang pekamaka-attract a paralan. Baluan yu pu, ing diablu mesambut ne, anyang ing Ginu tamung Jesucristo, dinatang ya king yatu, at dinaun ne ing bie na king kapamilatan na ning kamatayan king krus. At king kayang pamidaun sarili, tinali ne ing diablu. At uling makatali ya ing diablu king sarili nang bie ning Ginu, buri nang sabian, ing diablu e na katamu agyung sagpangan. E na katamu agyung talnan. E na katamu agyung kaulan. Nanu ing paralan na ning diablu, bang kanita manabu tamu king patibung na? Yapin itang tukswa na katamu. Tukswa na katamu. Ing kasalanan, ampo pa ing tuksu, pane yang atsu ken. Pero ing masanting ampong makapagmulala king kasalanan, uling tinali na ne ning Dios king kayang kamatayan at pamanyubling mebie, e na katamu agyung sagpangan. Nanu ing gawa na? Ing diablu, palto na ing sarili na kapamilatan na ning pibandian. Palto na ing sarili na antimong metung a malagung babai. Ing diablu, palto na ing sarili na kapamilatan na ning baraha, ning alak ampo pang sigarilyu. Ing diablu, palto na ing sarili na kapamilatan na ning metung a malagung bale, ning upaya. Ing diablu, pakikita ne, palto na ing sarili na kapamilatan na ning metung a masanting a regalu. At potang meyakit ka, potang linapit ka king tuksu na ning diablu, uling me-amaze ka king itsura na, kanita me lapitan. At potang lepitan me, kanita na ka sagpangan. At potang ing tuksu, ligpasan me, e na na ka atagal. Istung ing tuksu e me pinansin, e ka manabu king pamikasalang darala na. Anya pin oyni ing mayap a balitang papaganakan ning ebanghelyu ngeni. Ing tuksu pwedeng iwasan. Ing kasalanan pwedeng pigilan ampong gulutan. Potang deti akabyusan talangan king banua, siguradung mikit-ikit tangan. Ing tuksu pwedeng iwasan, ing kasalanan pwedeng lakwan ampong gulutan. At istung deti akabyusan talangan, siguradung king banua, mikit-ikit tangan. And this is the very reason why we are actually preparing ourselves 40 days. This season of Lent is actually a spiritual preparation. It is our way of catching the temptation of Satan. Ing 40 aldong pamagsadya king banal a paruminggu, metung yang paralan bang kanita arakap taya ing pamanuksu na ning dyablu. Nung kaya pin ngana king taulwing parti ning ebanghelyo, anyang apikigisangan na na ngan ning dyablu ing pamanaksu na king Ginu, meko ya bang kanita manintun yang aliwa pang pamakitagun. Manintun pang aliwang pamakitagun, paralan ban atuksuan neng pasibayu. At oyta ing gagawan tamu, pakirakpan taya itang pamakitagun a ita, ban kanita itamu, e tamu manapu king tuksu. Because at the end of the day, God promised us the Garden of Eden. He did not promise us the desert of temptation. At tatandanan ye ing kuwentu king matuang tipan king libru ning Genesis, anyang mikasala ya i Adan ampo i Eva, pelayasan nong Yahweh king ardin na ning Eden. At anyang palayasan na la, nganang sinabi, manibat ngeni kapamilatan ning daya ampong pawas yu, gambulan ye ing yatu ban kanita atin kayung apangan. At e na la kabud pelakwan, ing Dios mitubud ya pang aduang anghel ketang pasbul na ning ardin ning Eden. At detang aduang anghel a reta datalan lang espada, at ing espada mamapia bang kanita e ya milapit ing tau, at e ya makapanyirang pasibayu. At kapilan ya mibuklat ing pasbul na ning hardin na ning Eden, anyang ing Ginu tamung Jesucristo king kayang kamatayan, king pamanyubli nang mebie, mibuklat ya ing pasbul na ning banua. And that was the time for us to enter once again the Garden of Eden and to leave the desert of temptation. Because we are not for this world. We are not for this world. God promised us the Garden of Eden, the heavenly Jerusalem, ing banua. Pero ing tuksu e ya mawala yan kabang atyu tamu keti king yatu. Ing tuksu manatili yang atyu kabang mabibie tamu keti king yatu. Because the world is, most of the time, considered to be the desert of temptation. Mamamate tamu because we are not for this world. God promised us the Garden of Eden, and we are about to leave this desert of temptation, this world, because we will now enter the Garden of Eden once again. O yan ing sangkan, obat ating pasyun, prosesyun, istasyun, obat ating pamagsadya, pamanalangin, pamag-ayunu. Bang kanita, king pamandalakit tamu, king pamagdalan tamu kareting tuksung areni, e tamu manabu king makapaglinlang at makapagmulala dang kalaraman a papakit kekatamu. Ing tuksu pwedeng iwasan. Ing kasalanan pwedeng lakwan ampong gulutan. At istung deti, akabyusan talangan karin king banua, siguradung mikit-ikit tamu ngan. Pwede yu pung lawen ding kasiping yu. Sige pu. Nanu pu ing akakit yu karela? O ninu ing akakit yu karela? Sana e ye akakit ing dyablu. Sana e kayu malilinlang king itsura da. Sana ing akit yu karela, yapin ing kayabe la king pamaglakbe pauli king ardin ning Eden, the heavenly Jerusalem, ing banua. Uling ing tuksu, pwedeng iwasan. Ing kasalanan, pwedeng lakwan ampong gulutan. At istung deti akabyusan ta la ngan, king banua, siguradung mikit-ikit ta ngan. And that is the first Sunday of Lent. Amen. Talakad tamu't ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo nga Anak a bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kapatad, ing tuksu kakambal taya keti king yatu. Inya manalangin tamu king Dios, ban pagkaluban na katamung grasyang tuki king Ginu, king pamaglupig karing sablang tuksu. Nga tamung manalangin, Ginu, ituru mu keng lumaban at magwagi king tuksu. Ginu, ituru mu keng lumaban at magwagi king tuksu. Para karing pamuntuk ning Santa Iglesia, kapilan man sana e ra lilibayan upayang makayatu ing katungkulan dang magsilbi king pamangailangan ding kaladua, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng lumaban at magwagi king tuksu. Para karing pamuntuk ning estadu, mirinan la sanang diwang magsilbi king ikakayap ning karelang balayan, at e mu bukud king ambisyun dang pamamulitika, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng lumaban at magwagi king tuksu. Para karing daranup, manakit la sana at mabiasang palto pamangan ibat karing lelangan ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng lumaban at magwagi king tuksu. Para kekatang makatipun keti, ban kambe ning Ginu, mabiasa ta sanang lumaban king tuksung daratang kekatamu aldo-aldo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng lumaban at magwagi king tuksu. Iyabe taya karing kekatamung panalangin ing malagwa nang kapaldanan ning kekatamung Santo Papa Francisco. Mananu na sanang ing Dios itumpak no ring makaulu nang gamat, ban mipaldan ya karing sabla nang panamdaman, ipanalangin taya king Ginu. Ginu, ituru mu keng lumaban at magwagi king tuksu. Ginu, gawan mu kaming parating ating kamalayan king kekang pangaatyu, lalung-lalu na king oras na ning tuksu. Uli nita, makapanalangin ke sanang taimtim, ban akamtan mi ing kekang sikanan at grasya, ikang mabibie at mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kanakung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, saupan mu kaming matampang makapagsadya king pamidaun kareting ain mi, king kapamilatan da pagmasusyan mi kabud ing pigmulan na ning banal a sakramento mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. Itas yu ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man. O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King kekaban ding 40 aldo a pamangawat na king pamangan keti king yatu, tiru na kekami nung makananu mi yang gampanan iting banal a Kuaresma, kambe na ning pamag-ayunu. King pamaglupig na karing sablang tuksu na ning diablo, tiru na naman kekami nung makananu ming labanan ing kayuyungyungan mi king marok. Kanita, king pamagmasusi mi kambe ring pusung malinis karing misteryo na ning pangakabus, akwa ming miras king alang kapupusan a kaligtasan. Uli nita, kambe ding sablang anghel ampon banal, daralit mi ing parangal keka, alang tuknang at ngamingan ngening pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, at ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, king itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailas ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri. Dinwang ne ing tinape karing keyang disipulus at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka ampon pinuri. Dinwang ne ing kalis karing keyang disipulus at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, keta mipatawaran la ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Sasamban da ka, O Kristo, at pupurian, uling king krus mung banal, linigtas me ing yatu, uling king krus mung banal, linigtas me ing yatu. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. At layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu. Ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, i Pasiano ing Obispo Emerito mi, ding sablang obispo, pari ampon diakono, at deting kekang tapat a talasuyung makisanmetung kaniting bangkete na ning sakripisyu king Eukaristia. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan na ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe na ning Nuan a Virgen Maria, Indu na ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe da ring nuan mung apostol, lalung-lalu na i Santiago at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristo, Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka't parangalan mangga man king alang angga. Kambe ning pusung sisisi, maus tamu ngeni king Ibpa tamung atyu banua kapamilatan da ring panalangin a tiru nang Kristo kekatamu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasopan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, At mikabyus kaming alang kasasagkulan karing sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon mag-ari, mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka anti mu rin. Ipakit tamu ngeni ing misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nio ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu itamung mayaus tanggap keya king banal a komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, isadsad na kata ngan sana, angga king bie alang angga. Amen. Mapilan a panagkat mu pu, mumunang dili king daratang a Miyerkules, maganap ya ing kekatamung pamagpakumpisal keni king parokya, magumpisa yang alas 4 ning gatpanapun, angga ya potang mayari ya itang alas 5:30 misa. Agkatan da kayu pu detang bisang mangumpisal king Miyerkules, alas 4 ning gatpanapun. Kadua, ing kekatamu pung istasyun king parokya maganap ya king Biyernes karin king Villa Santiago, alas 3 ning gatpanapun, at kayari na pu ning istasyun, takiki ya ing misa karin king karelang bisitas. At agkatan da kayu pung tumagun at simba karin king Villa Santiago, reta pung sisimbang Friday king kekatamung parokya, ala tamung misa, uling ilipat taya king bisitas na ning Villa Santiago. Sana pu makatagun kayu kareting espiritual a pamagsane antimong kapagsadyan king banal a paruminggu. Dakal a salamat pu, talakad tana. Manalangin tamu. O Ginu, kaniting pamamangan mi king tinape ibat banua, masese sana ing kasalpantayanan mi, tumibe ing kapanaligan mi, at mipasiknangan ing lugud mi. Ugalian mi sanang mangabiayan kang Kristo ing tune ampon mabie tinape, at manatili kaming mibiebie king balang amanung manibatan king asbuk mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing tuksu pwedeng iwasan, ing kasalanan pwedeng lakwan ampong gulutan, istung deting a nakabiusan tala karin king banua, siguradung mikit-ikit tangan. Kekayu pung sablang tinagun at mekisan metung kaniting misa, dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu. Iduku yu ring buntuk yu at manigapu king bendisyun na ning Ginu. O Ginu, labis-labis a kalam ing ipanigapu ming itugtug mu king banal a kapulungan mu, ban ing kapanayan dagul king kaligtasan, ing kayapan mipatatagan king kapagsubukan, at ing alang anggang kaligtasan mipihu naman. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. At bendisyunan na kayu ning lubus mayupayang Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume tana king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.